d-nini kan tamezwarut, azul, lɛeslama-nwen a wid akk i d-yeqqimen yid-neɣ. Ttwaliɣ-ken quand même, aql-iken di 43 akkagi tura. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen bac ad d-nawi kan le point de situation ɣef temlilit-agi-nni gar la JSK akked CSC. Qrib terbeḥ la JSK, teṭṭef, teṭṭef, mais ṣḥab Lqsenṭina décidin ad égaliser, qrib rebḥen. Donc, acu ad d-nini, teslek la JSK, teslek grâce tamezwarut i Berkane i d-yewwin yiwen iswi icebḥen nezzeh, yewwi-d yiwen yiswi ur ttawin ara aṭas n yimyuraren, à la Madjer akken qqaren akkenni. Donc, Berkane, grâce i le but-nni yeṭṭfen armi d dqiqa tis 80 d asawen, donc i teṭṭef la JSK, tessaweḍ ad terbeḥ timlilit-ines. Malheureusement, akkagi, umbeɛd tégaliser-d terbaɛt n Qsenṭina. Diɣenni, le résultat-agi-nni, le match nul-agi-nni, tewwi-t-id akka terbaɛt n la JSK, ɛla ǧal leqdic i yexdem Ḥadid, Ḥadid, un grand gardien tura i d-yettbinen akkagi, ad ikemmel akka, ncallah, ncallah ar zdat, voilà, d acu ara d-nini. Mazal ur yi-d-tennam ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, donc je suis obligé ad vérifier dakini ar ɣur-i, surfet-iyi dqiqa kan. Ur yi-d-tennam ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, donc je suis obligé ad vérifier dakini. 4 sur 5 ar ɣur-i, surfet-iyi Zahir, dqiqa kan. Tanemmirt-ik. Ça va. D acu ara d-nini? Ẓriɣ ara d acu i d-yeḍran, niqal il était bon. Imi ruḥ ad xedmeɣ ayen-nni, yebbuj-iyi kra dakini. C'est pour ça donc i d-yeḍra wayakini. Donc ass-agi, la JSK, acu ad d-nini, Ḥadid akked Berkane uraren akken iwata. Llan wid yuraren diɣenni, Madani, llan wid yuraren akken ilaq diɣenni, mais llan wid, llan kra n les joueurs n la JSK, la première mi-temps, ɛyan, dayen, tfuk la batterie-nsen, axir ad ruḥen ad qqimen. Donc, c'est pas vraiment des joueurs i f ara tettkel ar zdat la JSK, ma tenwa ad turar les compétitions africaines-nneɣ, mačči d imyuraren i f ara tteklen, i d-icebba Rebbi. La première mi-temps, dayen ɛyan. Llan kra ttɣiman ar lqaɛa, ad yeqqim i lqaɛa, dayen, gar iman-is yeblisi, neẓra, ça c'est de la blessure. Vraiment, ur sɛin ara amkan-nsen, yeɛni, lḥaqiqa, di la JSK, nwala-ten, niveau ulac, niveau, il est vraiment faible, mais llan wid, ça va. Gar imyuraren i nwulef diɣenni di la JSK d Buɛaliya, mais Buɛaliya diɣenni yetturar de façon anarchique ass-akini, ussan nniḍen balak ixeddem leqdic lɛali, mais ass-akini de façon anarchique, aṭas les balles i s-yettruḥun, donc c'est, wagi diɣenni, c'est un problème. Ad wen-d-fkeɣ kan anwa akk i d-yekkan di temlilit-akini, donc tamezwarut, timlilit, les arbitres d Bouab, Bouzid akked Ɣezli, la VAR Meccairiya akked Bouima, xas akkenni les arbitres ur ssawḍen ara ad ruḥen la VAR. Kulci iɛedda akken iwata généralement. Yella kan yiwen un hors-jeu, amek i s-qqaren diɣenni, yella-d cwiya diɣenni ccek sur un penalty contre la JSK, mais finalement kulci iɛedda akken iwata. Ḥadid iqarreɛ-d mačči d kra. Aṭas n tiyitwin iqarreɛ-itent-id Ḥadid, d netta i iṣubin la JSK ass-akini. Wid yekkan akkit, ad d-fkeɣ kan wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, d Ḥadid, Neccaṭ, Madani, Muxeddem, Ḥamidi, Buǧemɛa, Ben Dawed, Reǧam, Buɛaliya, Axrib akked Berkan. Umbeɛd llan wid i d-ikecmen ɛla kulli ḥal, ikcem-d Mɛemmri, ikcem-d Ɛemric, ikcem-d Budbuz, Leḥmari, donc ikcem-d Inyatab, Donc, le Russe, voilà, d wid i d-ikecmen. Acu ad d-nini, donc, kecmen-d, mais ils n'ont rien apporté de plus, au contraire, kecmen-d, tégalisé-d terbaɛt n CSC. D acu kan, tarbaɛt i d-ikecmen d tamezwarut, le 11, gar-asen llan yimyuraren feclen dayen, tfuk la batterie-nsen, la première mi-temps bessif ur tt-fuken. Yeɛni, honnêtement, nwala-ten deg unnar, ttrajun ma ten-yessufeɣ le coach, axaṭer wwḍen ɣer lḥedd-nsen. Voilà d acu ara d-nini. La JSK, donc, normalement, di le classement, ad tili tconserver la quatrième place-ines, tewwi un point ass-akini, donc, ad tili tconserver la quatrième place-ines, surfet-iyi ad nwali le classement, amek i d-yeffeɣ akkagi tura. Donc, ad nwali à la lumière le résultat, parce que xaṭer le match, d le match aneggaru, donc, voilà, surfet-iyi ad nwali. Donc, normalement, la JSK tesɛa 30 tneqqiḍin, attan deg umkan wis rebɛa deffir l'USMA yesɛan snat, deg umkan wis tlata, 32 tneqqiḍin, zdat CRB s 33, Lmuludya n Lezzayer i irewlen s waṭas ar zdat s 40 tneqqiḍin. Donc, voilà, le classement, bac ad d-nini amek tura la JSK, est-ce que yella ṭṭmeɛ ar zdat bac akken ad tfak le podium, c'est un peu trop tôt. D acu ass-akini nwala diɣen turar urar lɛali, nwala quand même il y a ce qu'on appelle un jeu, une construction de jeu, les passes gar imyuraren, xas akken le coach Zinnbauer, chaque fois, il exprime son mécontentement, yeskanay-d zzɛaf-is ɣef kra n yimyuraren ur xeddmen ara, ur ttabaɛen ara mliḥ d acu i sen-yeqqar, d ayen i t-yerran yeskanay-d, nettwali-t, les images i d-tettak la chaîne de télévision TV4 i d-iɛedda le match, finalement, mačči d TV6. Donc, yettbeggin-d lɣiḍ-is ɣef amek i tturaren kra n yimyuraren n la JSK. Donc, c'est une déception pour lui. Donc, voilà, donc la qualité du jeu n la JSK s'améliore. Llan kra n yimyuraren ufraren-d, akka wen-nniɣ, Ḥadid. Ḥadid, vraiment, ibeggen-d belli yezmer ad yeṭṭef les points, c'est dayen, akken yeqqar, dayen yewwa, yeṭṭerḍeq tura. Ncallah ad ikemmel akkagi. Diɣen Berkane, Berkane i d-yewwin yiwen yiswi icebḥen akken iwata, sur la paresse ad d-hder fell-as, mačči d kra ussan-agi ar zdat, yewwi-t-id axaṭer akka mi, mačči akken t-yewwi Madjer i Porto, yewwi-d imahat xir n winna, imahat xir n winna. Amek i d-yewwi, amek i yexdeɛ le gardien-nni n CSC, yesɛedda-yas abalun. Diɣen le but i d-wwin, amyurar-nni n amenṭag n CSC yecbeḥ maḍi diɣen, anda Ḥadid il n'a rien pu faire. Xaṭer c'est une reprise au ballon, yefka-yas, c'est un bolide, donc, ɣer tama tazelmaḍt, ar tama tanfust. Dayen, yekcem ubalun, yecbeḥ diɣen yiswi-nni. Ass-akini, le match vraiment intense, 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 gar la JSK akked CSC. Vraiment, c'est un match intense. Nezmer ad d-nini belli diɣen le match nul-akini, il est quelque part équitable. C'est-à-dire, am terbaɛt, am terbaɛt. La deuxième mi-temps, CSC telɛeb mliḥ. Telɛeb mliḥ, ami tessaweḍ tégaliser-d. La fin, la première mi-temps, déjà, turar mliḥ. Ur truḥ ad tfak la première mi-temps, am win nwan ad égaliser. Axaṭer texdem un forcing extraordinaire, mais tessaweḍ quand même la JSK trésister la première mi-temps. D acu i la deuxième mi-temps, trésister, trésister, armi d-égaliser. Umbeɛd wwin-d akka un but, d acu, c'est un hors-jeu, ɛla ḥsab akken i t-id-décidé l'arbitre, bla ma yerza ɣer la VAR, donc iban-d, normalement, c'est un but annulé. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-agi-nni, ɣef la JSK. Normalement, il y a une amélioration di leqdic n la JSK. Ma tkemmel akkagi, ad tuɣal c'est une équipe lɛali, d acu llan kra n les joueurs ur umineɣ ara ad ssiwḍen, ad izmiren ad xedmen kra ar zdat, axaṭer niveau-nsen, il est vraiment, ur tezmir ara une compétition dans les matchs intensifs, akken mi k-ini, bla ma d-uriɣ-d ismawen-nsen, tzemrem ad ten-twalim, ad twalim belli vraiment ur sɛan ara imekwan-nsen di la JSK. De toute façon, xas ad s-nini ad uraren, ad kemmlen ad uraren i la JSK tura, la saison akini, mais ma yella tqualifier les compétitions africaines, ur ttkalayut ara fell-asen imyuraren am widak-nni. Ɛyan, la première mi-temps, ɛyan déjà. La première mi-temps, kkaten-ten les crampes. Est-ce que c'est un travail lié à la préparation physique, neɣ d ayen i yessaweḍ lḥala-nsen, niveau-nsen. Donc, voilà. Boudebouz, Boudebouz, aṭas i t-yettraǧun chaque fois, ma ad d-yawi un plus, un autre. Ur d-yewwi ara quelque chose d'exceptionnel i temlilit-agi-nni. Donc, d acu ad d-nini, il était moyen, voilà, malheureusement, malheureusement, axaṭer aṭas wid iḍemɛen belli Boudebouz ad d-yettawi kac ḥaǧa akkagi, i s ara yetransformi lmatch, ad yefk un plus i terbaɛt la JSK. Malheureusement, ur yessaweḍ ara ad ixdem kra ɣef di temsalt-agi-nni. Boudebouz, il n'a pas fait grand-chose. Yekcem-d di la deuxième mi-temps, ɛla kulli ḥal, mais il n'a pas, ur yexdim ara grand-chose. Ad wen-d-fkeɣ akka tura, bien sûr, amek i s-qqaren, la journée akini, la 19e journée, ad wen-d-fkeɣ le résultat, ad twalim le résultat akini, surfet-iyi, ad t-id-uqmeɣ dakini. Alors, 3, 1, 2, ad wen-d-fkeɣ le résultat de la journée. Voilà. Non. Voilà. C'est la journée, la 19e journée. Donc, l'Olympique Boqbou, malheureusement, yexṣer zdat n Paradou, sin yiswiyen ɣer yiwen. MC Lbeyyeḍ, Lbeyyeḍ, ɣelṭeɣ dinna. MC Lbeyyeḍ, ilaq ad t-id-uqmeɣ, ad t-id-gerrzeɣ dinna. MCEB, voilà. Lbeyyeḍ i ixedmen match netta d CRB, ulac ar ulac. L'USMA irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat Mustɣanem. Muludya Wehran ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat Muludya Lezzayer. L'US Biskra irebḥen deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat NC Magra. Sṭif irebḥen deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Ṣawra. L'USM Xancla i irebḥen tarbaɛt n Cclef tlata yiswiyen ɣer sin. CSC JSK yiwen yiswi ɣer wayeḍ, akka i d-tettwalim di les résultats-agi. Donc, le classement, ilaq kan ad nernu dakini, le classement dakini ixuṣṣ le point i d-tewwi la JSK, ad tuɣal 30, normalement, au lieu de 29 i tettwalim, ad tuɣal 30, CSC nettat di tama-s ad tuɣal 26, 26 points. Donc, attan deg umkan wis sebɛa, nettat akked Paradou. JSK ad teqqim deg umkan wis rebɛa s 30 tneqqiḍin, donc avec une avance de 2 points sur Sṭif. Voilà. Mazal ad t-naktualizi mbeɛd le classement akini. Voilà, grosso modo, pour la journée akini, ass-agi d ass agraɣlan n tmeɣra n tmeṭṭut, ilmend n waya, ad nini akk i tulawin anda bɣunt ilint, aseggas ameggaz, ncallah d aseggas ara d-yettuɣalen chaque fois avec des améliorations i temɛict-nsent, ad sent-nini bonne fête, bien sûr. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, iruḥ lḥal, attan d 12:39 dqayeq, iruḥ lḥal, mais malgré ça, nenna-yas quand même ad d-nawi akkagi un mot ɣef temlilit-agi gar terbaɛt n JSK akked CSC, ifuken yiwen iswi ɣer wayeḍ, d iswi, donc, tewwi-d un point la JSK di Constantine. C'est une bonne chose. CSC tban-d belli d tarbaɛt teǧhed diɣenni. Donc, imi d-tewwi un point la JSK dinna, qrib i terbeḥ, qrib i terbeḥ. Malheureusement, tégalisé-d CSC, nniɣ-awen, grâce tamezwarut i Berkane i d-yewwin iswi lɛali, akked diɣenni Ḥadid, Ḥadid, il est à féliciter, ilaq la JSK ad s-tefkem, ad s-tefk la JSK une prime spéciale ɣef leqdic i ixdem ass-agi, pour l'encourager di leqdic-agi ixeddem di les bois la JSK. Voilà, d aya awen-d-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, bonne nuit, ar azekka ma yebɣa Rebbi, azekka ad nexdem en direct, anda ad tzemrem ad d-tessiwlem, tura iruḥ lḥal, ur zmireɣ ad ken-id-sɛeddiɣ, axaṭer iruḥ lḥal, ayen diɣenni, ula d ṣṣut ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-d mliḥ neɣ xaṭi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.